Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Dumateng para hadirin jamaah salat subuh ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindah sareng-sareng kula dherekaken puji syukur tasyakur dan rasa dalam Allah Subhanahu wa taala. Biqaulillah alhamdulillahi rabbil alamin. Pada kesempatan pagi hari ini Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kenikmatan, kesehatan, kesempatan kepada kita semuanya, sehingga ganti nikmat yang Allah berikan kepada kita bisa hadir bermujalasah, bermuajahat, menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala, dilanjutkan dengan menghidupkan sunnah baginda agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kehadiran kita di tempat yang mulia ini senantiasa mendapatkan barakah dan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga terlimpah tercurah kagem baginda agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita senantiasa mendapatkan syafaat beliau di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari kita lanjutkan pengajian kita. Kita lanjutkan kajian kitab Al-Akhlaq dan lil Mubtadi Al-Babus Tsani. Al-Babus Tsani utawi bab as-tsani kang kaping pindho, bab yang kedua. Fi adabil muta'allimi iku tetep ing dalem nerangake pira-pira tata kramane al-muta'allimi wong kang belajar. Adab belajar utawi tata krama di dalam kita belajar. Fi nafsihi ing dalam awak dhewe ne muta'allim, wa fihi lan iku ing dalam bab tsani asyaratu anwa'in utawi 10 pira-pira werna minal adabi saking pira-pira tata krama.
Di dalamnya bab kedua ini terdapat 10 adab, 10 tata krama, yaitu yang pertama al-awal utawi kang kawitan ayyutahhira qalbahu iku yen to bersihake sapa muta'allim qalbahu ing atine muta'allim. Adab yang pertama bagi pelajar, orang-orang yang thalabul ilmi, yang pertama yang harus dilakukan adalah ayyutahhira qalbahu, harus mensucikan hatinya min kulli ghasyin, saking saben-saben penggawe wujud. Yang pertama yang dilakukan oleh thalabul ilmi, para santri, para jamaah adalah harus mensucikan hatinya dari setiap penipuan, wadanasin lan kotoran. Yang dimaksud menika kotoranipun hati. Wagilin lan pengunek ala, yakni rasa dendam. Wahasadin lan hasad utawi drengki. Wasuin aqidatin lan alane keyakinan yang buruk. Wasu'il khuluqin lan alane budi pekerti, akhlak ingkang boten sae, budi pekerti yang buruk. Supaya napa kula lan panjenengan ketika kita duduk di majelis ilmu harus membersihkan hati kita, mensucikan hati kita dari kotorannya hati, mensucikan dari rasa dendam, mensucikan dari sifat hasad, dari dengki, keyakinan yang buruk, dan budi pekerti atau akhlak yang tidak baik. Hal itu dilakukan tiada lain adalah liyasluha, supaya patut sapa muta'allim bidzalika kena krana mengkono tadhirul qalbi liqabulin ilmi maring nrimo ilmi wa hifdhihi lan ngreksa ngapalake ilmu wal ibtila'i lan ningali ala daqaiki ing atase lembut ati ma'anihi pira-pira maknane ilmi wal fahmi lan mahami liwa midihi maring pira-pira samare ilmu dan menghafalkannya. Supaya nikulan panjenengan layak untuk menerima ilmu, menghafalkannya, menguasai kedalaman maknanya, dan memahami kandungan makna yang sulit tadi. Keranten apa? Ilmu menika nurullah, cahaya saking Allah Subhanahu wa ta'ala, yang sebenarnya kita kula panjenengan menika namung dipun titipi kalih Allah Subhanahu wa ta'ala. Asani utawi kang kaping 7, yang kedua yang harus kita perhatikan adalah ayyuhsinan niyata iku yen to bagusake sapa muta'allim adalah yuhsinan niyat,
yakni memperbaiki niat di dalam mencari ilmu bi an yaqsida wajhallah kelawan yen to nejo sapa muta'allim wajhallahi azza wa jalla ing ridone Allah azza wa jalla, kemudian mengamalkan ilmu tersebut. Wa ihya asyariati lan menghidupkan syariat, nguripake syariat. Wa tanwira qalbihi lan ing madangake atine muta'allim untuk menerangi hati. Wa tahliyata batinihi lan mahes-mahesi batine muta'allim dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus tujuanipun kula lan panjenengan anggenipun thalabul ilmi hadir di majelis mendengarkan nasihat-nasihat yang disampaikan oleh para guru-guru kita, tiada lain, yang pertama adalah kita harus berniat untuk mencari ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala, niat untuk mengamalkan. Setelah kelolaan panjenengan berso, maka kita niat mengamalkan. Kemudian juga dipun niati ihya asyariah, menghidupkan syariat, ngurip-ngurip syariatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga tanwir qalbihi, untuk menerangi hati kita dan menghiasi batin, dan semata-mata taqarruba, untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki kang penting kita perhatosaken. Wala yaqsidalan yento ora nejo sapa muta'allim bihi kelawan ilmu. Ini yang harus kita hindari, yang harus kita tinggalkan di dalam kita mencari ilmu. Tidak bertujuan untuk memperoleh al-aghrad ing pira-pira sejo ad-dunyawiyata kang bangsa donya. Tidak bertujuan untuk memperoleh kepentingan duniawi. Min tahsilir riyasati, saking ngasilake dadi pemimpin, semisal hanya kepingin untuk meraih kepemimpinan. Wa mubahatil aqran, lan banggaake ing kanca. Jadi golek ilmu hanya untuk mengalahkan teman saingan, niku mboten pareng. Wa ta'dzimin nas, oleh ngegungake menungso agar dihormati oleh manusia, oleh masyarakat. Lahu maring muta'alim wa nahwi dzalika, lan sepadane mengkono-mengkono qasdul akhirat. Sebab kalau kita hanya tujuan duniawi, maka ketika di akhirat kulan panjenengan sempat boten pikantuk napa-napa. Iku lain namung wonten donya kemawon. Asali surutawi kang kaping 3 ayyubadzira tahsilil ilmi, iku yen to aki-aki sapa muta'alim bitahsilil ilmi, kelawan ngasilake ilmu, sababa mangsane enam muta'alim
wa awqata umri lan utawi pira-pira umurin ta'lim. Yang kita harus perhatikan yang ketiga adalah para pelajar, para santri harus berusaha sesegera mungkin untuk belajar ilmu di masa mudanya. Lan yen ora keclomprong sapa muta'allim bihidai taswifi kelawan pembujuke menunda-nunda wa ta'minilan angen-angen. Jangan sampai tertipu dengan menunda-nunda belajar dan terlalu banyak untuk berangan-angan. Warabi'ulan kang kaping ayakna yen tonrimo muta'allim minal kuwati saking panganan pikuatan walibasi lan sandangan bima kelawan barang tayassar kang dadi gampang apa. Yang keempat, harus merasa puas dengan yang mudah dari makanan dan pakaian. Babi sabri mongko kelawan sabar ala adnal ais ing atase luwih andhapi penguripan, sabar atas kesederhanaan hidup, prihatin. Jadi wong golek ilmu ku prihatin. Masak batu sulan poso ngeten iki namung masak nasi kalih nyambel bawang niku pun sampun menjadi suatu kebiasaan. Boten enak-enakan kados santri sakniki buka nasi kotak ayam penyet macam-macam. Qala dawu sapa imamuna imam kita Asy-Syafi'i, ya Imam Syafi'i radhiyallahu an, dawu Imam Syafi'i mengatakan la yuflihu ora bejo, tidak akan berhasil apa man wong talabal ilma kang nubrihman al ilma ilmi bi izzatin nafsi kelawan mulyane awak wa sa'atil ma'isyati kelawan jembare penguripan. Kata Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, beliau menyampaikan di dalam kalamnya, tidak akan berhasil bagi orang-orang yang mencari ilmu dengan disertai kemuliaan dan kehidupan yang serba cukup. Belajar, golek ilmu kok dengan kerendahan hati, kesempitan hidup, prihatin, kurang kirimane bahkan boten dikirimi. Kemudian piyambakipun sering berkhidmat, menjadi pelayan para ulama, ngeladeni gurune. Ini yang kebanyakan yang berhasil menika khidmat. Karena kenapa? Khidmat itu pokok taat. Jadi khidmat itu di atasnya ketaatan. Nek taat niku ngenteni dikongko. Jadi kita melakukan sesuatu karena ada perintah. Niku namanya taat. Nek ora ana perintah ya ora nglakoni. Tapi nek khidmat niku rasa dikongko. Atus di masjid kalau ana kotoran rasa ngenteni dikongkon kali pengurus ya, diresiki dengan keikhlasan hatinya. Ana Quran ditoto rasa ngenteni dikongkon, boten kotoran diambil
itu dengan dipun khidmat itu makanan dengan bantu rasakan dari kaum tonggo kok butuh bantuan, kemudian timbul manahipun tak tolong tanpa ada yang memerintah, dan itu kemudian wastani khidmat. Dan itu dawuhipun Imam Syafi'i, tiyang ingkang kados mekaten duweni jiwa ingkang kados mekaten kala wau ana kipas kotor kados Pak Slamet nanti dicopot diresiki AC dan niku laminipun hikmat padahal nggih mboten sing ngongkon. Tiyang ingkang kados mekaten menika ngendikanipun Imam Syafi'i, aflah tiyang ingkang bejo, tiyang ingkang akan berhasil amalnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak dilandasi ikhlasan betul mungkin kan. Wonten sakniki niku gelem nek ana duwite, nek ana fuluse. Jadi mlaku niku nek ana fulus. Nek ana fulus ra jalan. Ada 10, baru ada 4 yang kami sampaikan. Masih ada 6 lagi. Insya Allah akan kita sampaikan pada pertemuan yang akan datang. Mudah-mudahan di bulan suci Ramadan kerawan panjenengan di tempat yang penuh barokah, di rumahnya Allah Subhanahu wa taala, mungkin dadosaken sebab kula panjenengan ibadah ibadah tampi maksudnya Allah Subhanahu wa taala pada puasanya, qiyamul lail pun tampi oleh Allah. Kemudian duduk kita senantiasa mendapatkan ziyadah ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang manfaat, ingkang maslahah bidini wa dunya wa akhirah. Amin Allahumma amin. Menapa ingkang kula aturaken menawi wonten tersebut sing Allah Subhanahu wa taala, apabila ada kekurangan dan kesalahan semata-mata dari kekurangan dan kebodohan kami, bermohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari kita tutup majelis yang ini dengan membaca fikir majelis. Subhanallah bihamdi, subhanallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.